Mwayamba bwanji ntchito mwapeza zotani mu office mwanu Joseph Mwanamveka. Moni nonse takulandirani pano pa zokamba Malawi. Lero takubweretserani programu imene nthawi zonse imauluka pa Times. Imene tu ili yakulinji. Komatu nkhani imene yabwera lero ndiko nkhani yokhudza mtundu wa Malawi. Akunena kuti tu kwatuluka ripoti imene ikukamba nkhani ya anthu amene akhudzidwe ndi njala mchakachi. Ndipo tu anthu amene atchulidwa mmenemu ndi osaneneka tatitu ankhani-nkhani. Komatu kwabwera olemekezeka a Mwanamveka amene tu ndi nduna ya zachuma amene akuyankhapo ndi kufotokozera dongosolo ndi ndondomeko imene boma ili layika cholinga choti tu njala imeneyi isakhudze tu anthu ochuluka ngati momwe ripoti limene lilatulukira. Leya Malekano akucheza motere ndi a Mwanamveka. Tatiye ntionere, musaiwala panga like, comment komanso subscribe. Mawa bwino kwa inu nonse a Malawi amene ndithu mukutsatira program imene yakulinji lero pa 14 October 2025. Ine ndi Leya Malekano ndikulandireni ndithu ku program imeneyi. Lero tikhale ndithu tikuyang'ana nkhani ina yayikulu kwambiri. Amati munthu amene sanadye sangapange chinthu cha nzeru. Nde nkhani imene ili mkamwa mwa anthu pakadali pano muno Malawi ndi nkhani ya anthu amene akhuzike ndi chakudya ndi vuto la chakudya mu nyengo ino. Makamaka anthu amenewa alipo okwana 4 million malingana ndi malipoti amene bungwe lija la MVAC latulutsa. Limakhala ndithu bungwe limene likuunikira nkhani makamaka ya anthu amene alibe chakudya mu dziko. Nde amatulutsa ndithu ripoti chaka china chilichonse amakhala ndithu akutulutsa malipoti. Nde malingana ndi ripoti lawo chaka chino munyengo imeneyi timati pa Chingerezi lean season kuyambira pano mpaka na chaka cham'mawa cha Machi tikamafika nthawi yokolola anthu amene akhala akhudzidwa ndi chakudya ndi anthu pafupifupi 4 million. Nde tikhale tikuunikira nkhani imeneyi. Nde undunanso wa ona za chuma unatulutsa ndithu report kuti yayi anthu amenewa pafunika ndalama pafupifupi is it 380 chakuti billion yokuti ithandizire ndithu chakudya cha anthu amenewa 4 million. Nde tikhale ndithu tikuunikira nkhani imeneyi. Komanso mvula ndithu madera ena chigawo chakumwera yayamba. Pali anthu aja amene ameneka kupindula ndi ndondomeko ija ya AIB. Kodi kubomako akuziyendetsa motani kufikira tsopano nduna yona zaulimi sinasankhidwe. Ena akuti mwina ndunayi inakasankhidwa mwamsanga kuti ithamangitse zimenezo. Nde tikhale tikambirana ndithu nkhani zimenezi mu program yathu ya lero. Ine ndi Leya Malekano sindili ndekha mu programuyi. Ndili ndi mzanga apa Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka bwino kaya iwe Leya. Ndadzuka bwino ndikukhangati ndikulankhula ndithu mwachangu tili ndi Minister of Finance apa Joseph Mwanamveka napempho ti yayi ine ndatangwanika kwambiri nde ndifuna ndithu ndingoyankhula nanu kenako ndikhale ndithu ndikupitirira kugwira ntchito zina nde ndikuyesesa ndithu kuthamanga ndi nthawi chabwino yetu. Nde tili ndi Dr. Leonard Chimwaza amenewa ndi katswiri pa nkhani ndithu zaulimi tikhalenso tikulankhula nawo mu program ya lero. Koma poyamba ndikulandireni olemekezeka a Joseph Mwanamveka. Mwadzuka bwanji? Leya ati ine ndili bwino kaya uli bwanji? Ndili bwino. Congratulations on your appointment. Mwabwereranso mu office itu. Ndibo kwambiri ndathokoza. Ndipekeso moni kwa Chimwazawo. Achimwaza mwamva moni kuchokera kwa minister. Moni wa speaker takondwa kuti tsiku la lero tili nawo. Zikomo kwambiri. Mwayamba bwanji ntchito mwapeza zotani mu office mwanu Joseph Mwanamveka? Ntchito ndiye ilipo tayipeza tayamba. Ndikuda kuti tayamba bwino azosatira zake mutha kuziona mu social media tikuyesesa. Mwapeza zotani kumbali ya zachuma zinthu zili bwanji? Mina nkhani imeneyo mundilole tikhale nawo pansi nthawi ina pano tingokamba za kudya chifukwa cha nkhani imene ndalina kuti ndi alendo amene tikubanawo mamapo mpano sanenemuke kupita ku World Bank. Anafika zulo fati meeting timalizise nkhani yake yomwe ya chakudyayi. Nde mina Leya ungandilole kuti tingokamba nkhani ya chakudya tikabwera ku America
tiitanisa press conference tikuwuzani kuti kodi kuthelekere kutapezako chani ufisikopo chabwino komanso kumanitare kutapeza ku Reserve Bank kutapeza chani mente salibanji naje usalibanji komanso tikupanga chani zonse zipanga press bwino mzatifuse mafuso tizakuyankheni chabwino ndathokoza kwambiri mwina mwamsanga mmene mwafotokozeramo timafuna mungotiuza kuti kwatuluka ripoti lokhuzana ndi anthu amene akhudzidwe ndithu ndi njala mu nyengo imeneyi tinene kuti lean period mwina mwamsanga tangotifotokozerani kuti mwina zikutanthauza chani komanso kubomako mwakonzeka motani kuti anthu amenewa akhale ndi chakudya kuyambira pano mpaka nakufika ndithu mwezi wa Machi. Choyamba mina ningwasimikizira Malawi kuti boma lawo limalisankha losogoza ndi Profesa Peter Mutharika nikuchita china chilichonse kuti mafuta achakudya mwina atachepa kuti anthu amene kumbuyo kwakhala kuvutika ndi nkhani achakudya koma amenenso sakuziwa kuti kodi chakudya akachipeza kuti at least kuchokera pano kufika mwina February akhale kuti mwina apeza chakudya. Chimene tachita choyamba tapereka ndalama ku NFRA agule chimanga chifukwa tapezanso kuti pali anthu ena mala momwe ali ndi chimanga amva kuti mitengo ikusika akuthamanga kuti akagulise ku NFRA ndi limene tapasa ndalama kuti agule chakudya chimenecho pochitomba ni munthu akulengeza a NFRA takugula chimanga chomwansanga komanso takumana ndi anzathu mabungwe akunja a World Bank, African Development Bank, Afrexim Bank komanso takumana ndi ma donors kapena ma ambassadors ma high commissioners amaiko ena amene atisimikizira kuti chakudya chipezeka poti tilikali pano pa kusainirana tikuitananinso at times the media houses ina ndi media houses ina kuti tizakuuzeni kuti kodi itapeza ndama zingati so ena wati pasa chimanga ndi chingati ena tipasa mpunga ndochuluka bwanji tikati tikuuza mawiki amene akubwerawa. Report imetakumiza la MVAC imetapanga publish report limene linali atamaliza kale mu July linali litata koma anzathu amene akutoka mboma pompanopa ripoti yanalisunga cholinga choti asaonese ngati kuti kumalawi kuli njala chifukwa mwina amaopa kunenedwa komanso ifoti timayandikira kuchisankho anangolisunga ife tizakumana ndi madonors ananena kuti ripoti imene yalituluke tipange tauza Malawi komanso tiwauze akhala kunjaja kuti kulidi vuto la chakudya kumalawi kunoko atenga ripoti limene lijapite nawo kumaiko akwawo kumakapito awo kumaiko kuda nthawi yomweyo akapemphe kuti atipase chakudya nchifukwa chake tinapanga publish report lija sina licholinga kuti mina tiwaopseza anthu kuti kuli vuto koma timafuna tikwanirise zomwe madonors amafuna chifukwa MVAC report amapanga ndi madonors kuphatikiza ndi Malawi government ndiye inakukhala a formality kuti tipange publish report limene lija koma yasu matithandiza kuti madonors atenge report limene lija apite kumaboma akwawo akatithandize nkhani ya chakudya. Mina ningobwerezanso mungatanena kale kuti tikuyesesa ndithu kuti chakudya chipezeke ndithokoze kuti maboma ambiri ali ndi chikhulupiriro akukhulupirira mboma ali kuti chimanga chikabwera chiyenda moyenera komanso atandiyenda atoyenera komanso ali ndi chikhulupiriro mwa Profesa Peter Mutharika nchifukwa chake iwo anena kuti atithandiza akuziwa vutolo akuziwa kuti kuli vuto ku Malawi anthu ayenera kuti apeze chakudya so ningwatsimikiza kwa Malawi kuti tiyesesa muliyola kuti muliyolanso kuti mina ndiwapemphe anzathu a Malawi amene akusunga chimanga tikuziwa pali makampani ena akugula chimanga akuchisunga kuziwa anthu ena ali ndi chimanga akuchisunga ndiwapemphe kuti nthawi yogulisa ndinoyi
asachisunge chwa compound fika letu ya chimanga chiti kuchipeza tikuzizi wako posolo mpanopa chimanga chikuchikati kuchipereka madi mati ena amene angathe kugula gule komanso chimene chingathe kupereka tipereke choncho mitengo isika zosakayikitsanso mitengo isika tiyesesa kuti chimanga chisike chifukwa tikuziwa kuti chimanga chikasika nikuti inflation ikase kusika tionesesa kuti limene zichitike so ndiwapempha Malawi anzanga amene muli ndi chimanga kuti gulisani nthawi yake ndino kaya mmakonzekera kuti mugulisa kuboma tikangoyamba kugawa chimanga sitigulaso chimanga kuli bwino ngati mufuna kugulisa pano pagulisani ku NFRA mwansangansanga ichigulise mukapanda kutero ndekuti mupanganawo malosses mwina nditero Leah chabwino mwafotokoza bwino ndithu zikumveka timafuna tidziwe kuti kupatulapo madonaziwo potengera zokuti budget inali itakonzedwa kale ya nthawi imeneyi ndalama mwina muzipeza kuti mwakonza kuti ndalama zina zimene zifunike kupatula zimene madonazi akuthandizira zogulira chakudyazi muzitenga kuti ngati boma boma mwezi ndi mwezi timatolera ndalama kuchokera ku MRA kumachokeranso maintenance tax kuchokera ku maparastations amene amatolera ndalama kandi ku road traffic kandi ku immigration amatolera ndalama zimenezo zotiyesesa kuti zina mwa izo zambiri mwa izo zipite kuchakudya chifukwa chokudya chofunikira takhati kunena ife apenda ndakha kunena kuti chakudya ndichofunikira yetiyesesa ndithu tigule chimanga chimene chija pali mid-term budget imene kubera mu November mumwemo yomwe tiitengeso kupita ku parliament. Mwina nduna fuso. Hello, can you hear me? Yes, we can hear you. There was a call coming. My apologies for that. There was a call coming. All right, no problem. Tipeze ndalama zogulisa chimanga chimangacho kuchokera mu budget yathu ngati panga peze ngati kungafunikire kuti tipite ku parliament akatonjezere ndalamazo tipanga mu September momwe muno malingana ndi malamulo malingana ndi Public Finance Management Act imene mavomera komanso constitution mavomera kuti you can adjust budget ya kupita ku parliament ndikupanga sika approval. Anduna ndimafuna tifunsenso kuti nkhani yokhudza ndi njala ku Malawi kuno ikukhanga kuti yakhazikika chaka ndi chaka MVAC report likumapereka ma figures around 4 million most of the times kunena kuti Amalawi amene akumakhala okhudzidwa ndi njala mwina mu office kumene komano mwina mukuona kwanu chaka chimenechi chapangitsa kuti tikhale ndi vuto limeneli ndi chani komanso ndingokambako kuti ndi ndondomeko ya AIP mwina boma lapita lichali maperekaso zipangizo za ulimi zanifi kuli agikomu kuli mega farms komanso mwina adimaki inapatsidwa ndalama kuti kule chimanga despite zonsezi zikumapezekabe kuti tikumakizungulira pomwepo tikufunanso pano ndalama zina zoti kule chimanga chaulere wapatse anthu mwina going forward mukuganiza kuti pange motani kuti tithane ndi mavuto amene waifa chaka ndi chaka tikumatenga ndalama kupereka kwa alimi tikumatenga ndalama kupereka kwa agikomu kaya mega farms by the end of the day siti kupindula amene kuyembekezera kupindula mwina going forward mupanga motani. Ndingati kunena kuti nonse ni mboni kuti kumbuyo kungati DPP tunaisesa kuti chakudya chipezeke chimapezeka nditu madimaki chimapezeka ngakhale kuena chimapezeka komanso ifeyo AIP yathu imaenda nthawi yake mwabwino oti kuyambira ndemwe ngati Ministry of Agriculture ndikukumbukira timapanga launch AIP cha mu September kufika na December timayesesa kuti fertilizer alesi walandira koma zomwe achita anzathu amene angochoka ino ndine atingi ndimboni muli ndi information laws timene ndingangosimikiza mawu chona kuti boma la Professor Capita Mutharika imatenga nkhani ya chakudya iyi seriously nchifukwa chake kumbuyo uku nonse ndimboni kuti mmene DPP ima endesa ziko mapezeka zaka zina ndithu Malawi ndikupanga export chimanga mapanga export chimanga komanso kuthandiza maboma ina kunja
kana chakudya choncho ningoti kwasinakizira amalawi kuti tika ndondomeko ndichokwanira ndondomeko imene iso ili mu manifesto yathu ndikuda kuti mutapeza mpata muwerenge manifesto yathu ikuza limene tipangire ndondomeko zimene tisatire makuti imene tiyendere kuti Malawi izikhala ndi chakudya aliyense azipezeka ndi chakudya komanso AIP iziyenda bwino zonse zili manifesto ndikupemphera. Ndiye mwina pakadali pano mwezi uno wa Oktoba nkhani ya AIP khanga ndi mutu wake sukuoneka bwinobwino mwina ena kumachita mantha kuti khanga tikukonzekeranso njala ina chaka chamawa mwina iniyo chilowere mu office nkhani ya AIP pakadali pano ikukonzedwa motani kapena amalawi ayembekezere zotani mwachangu kwambiri chifukwa mvula amene amafotokozera leya poyambirira madera ena khanga ti yayambako. Ndipemphe nokha muziwa kuti apresident athu angozumisidwa wiki yathu yomweyi ine lero ni siku la 4 camp mu office chimene ndingakusimikire ningokhala ndi chikhulupiriro kuti tiyesesa nangati anzathu amukananena matingi mina ndi vuto lina labera kuti anzathu lipota nango lisunga samapempha ngakhale kunali njala samapita kwa maduna zukapempha kapena kufufuza ndalama kuti zitike koma ife tena kuyambira pano kupita kisogolwa niko kupempani kuti tipase mpata tiyesesa vuto likuziwa kuti nthawi iso ndiofunika tipeze fertilizer nthawi yomweso tipeze chakudya tikuziwaso nthawi komwe ino tipezenso kuti kuli mafuta agalimoto iwasimikizira mala kuti omalawo la profesa tapita nthawi ya tiyesesa mmene ngati kunena chifukwa kunena izi leya kunena izi yoti dakhala mu 4 days simukuyembeza kuti lero popani ndipanga chakuti olemekezeka zimenezo zikumveka ndithu koma tikudziwa kuti ino office imeneyi kukhalamo sikuti ndikoyamba iyayi masiku follower mwangobwereramonso koma zambiri mumazidziwa kale mmene zimakhalira potengera ndi mmene zinthu zililimo timafuna tingodziwa kuti kodi kundunako muganiza zotani makamaka kumbali ya AIP as we speak kulibeko Minister of Agriculture ndiye timafuna tingodziwa zokuti mukukhala pasi kwanu ngati kuchipani cha DPP komanso ndi a president nkhani imene iyi mwina munayiunikira motani tiyembekezere zotani ndana AIP takumana ndi onse amene amathandiza mwina kugulitsa fertilizer kuboma leya waonaso takumanapo ndi mabanki kuti athandize kumbali ya foreign exchange kupereka kuma kampani amene amapereka fertilizer kuboma komanso mandakumba kunenapo mpano kuti Minister of Agriculture sanabwere tikuendeza kuti mina akabwera amalizisa ndondomeko yonse ngati Minister of Finance izo kwathu ntchito yathu ndikungopereka ndalama chimene tipangefe ndikuti ndalama zikhale ready tikambianeso kuti ndalama zakudya zikhalepo kuti Minister of Agriculture pano patamba kale kukumana ndi APS ndiona ndi APS aku agriculture timakambia nawo nkhani yomwe ali ready kuti zonse zichitike kwa ife ngati nduna Minister of Finance tiyesesa wani tipeze ndalama za Malawi muno tipezenso ndalama za kunja tifatirira timakula kunja masanga kuti pomafikana mapeto kwa mina November zikhale kuti zonse zichimake anthu ayamba kulandira fertilizer komanso anthu akulandira chakudya ndicho kumene ngathe kunena mina pa nthawi inoyi. Chabwino ndi uthokozeni kwambiri olemekezeka koma mwina musanapite achimwaza munapatsa moni aja asaoche blanket mwina nkutheka ali ndi mawu awiri atatu okuti alankhule nanu komanso mafunso angapo pa nkhani imeneyi yokhuzana chakudya nkhani ya AIP ndi kusankhidwa kwa nduna ya zaulimi achimwaza mwadzuka bwanji tapatsana kale moni a minister wa asanapite ndimafuna ndithu mwina mutango aponyerako mafunso awiri atatu ife tisana malizitse program iyi ndino. Zikomo kwambiri leya honorable minister congratulations mmene afunsira mphongolo komanso leya ngati dziko la Malawi mmene tikukamba pano padusa miyezi 5 Parliament tivomerere ni ndalama zopita ku AIP ndipo ndalama zimenezo zinavomerezedwa kunena kuti zigwiritsidwe ntchito ku AIP
posatengera kunena kuti boma limene layendetsa miyezi 5 ndilina miyezi 7 yosala likhalanso lina koma ife chimene tikudziwa ngati amalawi kunena kuti no parliament inavomereza ndalama zopita ku AIP. Mwina simunafuna kufotokozapo zambiri mwanena kuti munakumana ndi APS dzulo ndipo pali ziwiri zitatu zimene zindichitike kuti no AIP ikhalepo koma tikudziwa bwinobwino kuti no achimwanza zikuoneka ngati line yawo ndithu yathawa apa koma olemekezeka mulipo mutimva olemekezeka mwanamveka mutimva olemekezeka mwanamveka zikuoneka ngati kuti line yathu apa sinatichite ubwino tipempha nzathu a technical kuti atithandize abwezeretse ndithu anthu awiri amenewa koma Innocent nkhani ndithu wayimva tisana tikupanga apa zokuti abwererenso pa line ya mwanamveka komanso Dr. Chimwaza tingolankhula ndi atolankhani athu ali ready kumeneko tikupatseni mpata Jason Malowa wadzuka bwanji pano pa apanga ndithu ndatuka bwino kainuleya mwadzuka bwanji maono kutengera pamene popo ndifake ndikunena kuti TSS pano pa kungofunika kuti mwina atathandize sanga aku agriculture awa kuti ambe kupeza fertilizer anatamba kale anapeza kale ma supplier kuti anaita mpepa I don't know mana ena mai wana atapeza process yamba kale tiapafe tingopitiriza munga manena government is a going concern sima ya matrioti una palibe imapitilira report demand basa zulo kuti nditu pali progress tatokoza kwambiri wana maminista koma nomwena ofuna usunga nthawi ngati Malawi tinene kuti ntchito muli nayo yochuluka kufikira tsiku la lero sitinaone mu newspaper mwina undunawo kufotokozera kuti tikufuna ma suppliers a fertilizer imene imayendera no procurement process sitikudziwa ngati pali ndondomeko yopanga engage ma companies amene akuyenda kuti apange supply seed sitikudziwa ngakhale progress ya selection ya ma beneficiaries inga machidole chifukwa cha nthawi nimukusindikizani kuti a president anenapo nkhani ya transparency and accountability kuti ayisesa TSS kuti ndondomeko munenayo isatide bwinobwino kuti anthu oyenera apereke chimanga kapena fertilizer tipakhaso shoti kati yayi komanso utikhali mapanga tikuwalongosolera Malawi kama media houses kama newspaper zose zikhala mukula zimene zituzenda tubwino ungatani nama kuti fertilizer atu wina wafika makampani amabweresera fertilizer koma samapanga release ena makanda collateral management amsua achimwaza kuziwa collateral management no sale asumuna kuziwa amafuta kundifertilizer wabwera hata upanga release bokapo kapa akalikiridwa sikuti bukhala vuto nditu yonse kuti nenda ndiya report nenda tankulana ndi ma suppliers ngati ma suppliers sikuti amene watengedwa kale ayi koma amene tikuganza kuti ndi potential zakazo samene amata kupereka akufuna kuti fertilizer yo ambi apezeka ena ali Malawi muno kubeira oti 2-3 days akalipiridwa apezeka ali kunoko ngofuna ndikusindikizireni kuti TSS mina ndibwerezo iso muendanena kuti boma lawo la Professor Peter Mutharika komanso ngati nduna kumbali za chumayo ndiye sesaso kuti mavuto amene analipo kumbuyo kuti wakonze mwanena kale zomwe zilizoona kuti ntchito ndiye ilipo ntchito ile ilipo makuti itheke tifunga tonse ngati Malawi tigwirane manja nzotheka tikagwirana manja kuti zonse zichitike ningopempha leya kuti ndikhaso ni nthawi amsua zakuitana leya ndi tizakhale pansi I know munafunsa ambiri kuti mutifunse tikhala pansi ndithu muzatifunse mafunso ine ndikumaso tikuzaniso kumene tikupitako tikamene takatenga kumene kuti tatenga chakuti tatenga zingizi ndiyo chabwino ndikuthokozeni kwambiri olemekezeka chifukwa chokuti ngakhale munatangwanika koma munapeza nthawi kuti mulankhule nafe kuno kwa Ilesia Times. So we don't take that for granted. We are wishing you a very good day. Thank you very much, and thank you, Leah, and also thank you, Mr. Chimwaza. I hope you, apart from asking questions in the future, you also bring suggestions.
I have a compendium of suggestions, but certainly I think we don't send them out with the Kalano Digo young one, and we don't send the Kalano part of the solution. And you want this, that was the syllabus. Yeah, achimwaza inu tili nanu pano sikuti mubiti yayi. Ine ndilipo ngati nkoseka ndipo mundi vasaka mpinde pang'ono kuti no muna porokozero ziviri zitatu zimene zingatithandizire kuti no tichoke mu ng'anjo umene womangodandaula chaka ndi chaka nkhani ya chakudya. Titero ndithu koma pakadali pano tipite kaye kwatola nkhani yathu ayima ndithu nthawi yayitali apa tingolankhulana nawo kuti kodi amalawi kunjako akuti bwanji. Jason Malowa wadzuka bwanji kuzombako? Kuzomba kuno ndadzuka bwino ka inu Leya ndi Innocent komanso achimwaza madzuka bwanji kumeneko. Ife tadzuka bwino tangocheza ndi amalawi amene uli nawo pamenepo mwamsangamsanga. Tathokoza kwambiri ndi kuyankhula pano pa Labour Office kuzomba nenda kumana ndi anthu angapo amene ayankhule kuti patsande manga yawo pa nkhani imeneyi mtsiku muno akulu muli njala. Ne anthu oposa 4 million akhudzidwa ndi njala imeneyi. Mafuna timve kuchokera kwa inu kuti boma mungalilangize motani lichani kuti lithane ndi njala imeneyi. Muyamba ndi tina kumene makhala. Ine ndi Chitimbe ndi makhala ku Filimayiros. Njala imeneyi anthu ambiri akutika nayo koma boma limene labweraso pano kusonyeza kuti mabungwe ambiri alowererapo kuti atithandize. Chimene ndingapempha ndichoti pogawa chimangachi pakhale chilungamo. Anthu amene avota ndi anthu akumuzi koma chimangachi kawiri amagawidwa ndi anthu amtawa. Pamene boma linayenera litani lichitepo kanthu lionesese chifukwa pano anthu akulira ndi amene avota akusangalala ndi amene asanavote. Ndiye boma linayenera lichitepo kanthu kuthandiza anthu amene ali kumuzi. Anthu ambiri akuthawa kumuzi kupita mtawuni kusowa zochita chifukwa cha nkhani ya fetereza. Panafunika kuti fetereza ayikidwe mtengo umodzi akhalepo kuti aliyense apita kugula momwe angapezere. Chabwino ndiye mwina ife takuthokozani kwambiri pano mudati mwakusazina knowledge. Ine ndi Chitimbe Isaac. Tiliso ndiye na mwina dzina ndi kumene makhala. Ineyo ndine Jimmy Geoffrey wati ndikumatia wafundi komano ni makhala muno kwa mponda bwino ndi paleba. Ndiye nkhani imene ya njala ino mukuyona bwanji boma lichani chifukwa njala imene ili ndi yangonagona. Yeah, njala ili ndi yangonagona koma ife tikupempha boma lalowali la apita timalidalia timalinyadira koma tikufuna kunena kuti boma ili lichite improve zinthu zimene monga lese achinyamata ife tikuthawa kumuzi chifukwa choti chochita kama za school ifo choti chochita pano palibe tikungokhala kulephera kuti tipeze ganyo choncho njala isingati chifukwa choti ife anthu tikusochotani chochita ndiye lipange makampani oti tizipeza tizibira ganyo komanso pano palibe atizipeza ntchito mmamizi muja muli anthu okhala mboti sangathe kugwira zinthu zoti akazifikire zinthu zimenezo ndiye njala kuti aipange avoid apange improve aone kuti anthu akuike ma project oti anthu azipeza ndalama yoti apangise njalayo akagulire zakudyazo akapeza ndalama kuti akagulire zakuti mutero mtero yonchoyo ndiye kuti at least zikhala kuti zinthu zati zisinta koma napopo anthu tizingobula ochita bula zingochitabe osafutizotani zingosauka tonyo boma singalina kuti kupakapo kanthu chifukwa kuti sili kutithandiza komanso amene amagawa za zipangizo za ulimizi asapange chinyengo azangana kuti azifikiza kwa anthu oyenera kuti awawadi alibe kuthekera kuti zinthu zingatani zingapange koma zikatundu amafikia mwa anthu kuti iwowo aninza makale anthu kufaso popata utani ovutika ndiye tikupempha kuti boma liwonese zipange improve zimenezo akutero awa dzina litomati ndineyo Jimmy Geoffrey. Jimmy Geoffrey tamaliza na Jimmy Geoffrey kuno kuzomba pa Labour Office pamene nakumana nawo kuti yankhula nkhani ya njala imene ikuoneka kuti ivuteso chaka chino Leya. Titero kuchokera kuno kuzomba. Inetu ndathokoza kwambiri Jason. Zikomo kwambiri Leya. Zikomo. Bernard. Hello. Nelson Gonjani wadzuka bwanji? Nadzuka bwino ka kumene kuleya ndi Innocent mwadzuka bwanji? Ifetu tadzuka bwino tacheza ndi amalawi amene uli nawo pamenepo.
zikomo ngokumbusa Malawi kuno ndi kukasungu ndili pa kasankha pa ground pamene ndakumana ndi Malawi amene akufuna kuyika pumulo pa nkhani imene tikukambirana pano nkhani yokhuza chimanga mwina munthu waukulu nkhani mwayisatira bwino lomwe mukuona kuti boma likuyenera kuchita chani ndipo chisogolero chikhale motani kutenani toyamba ine zinanga ndine chimwemwe kumwale kuno kukasungu kwa kasankha se pangani tesatira bwino zedi ndipo mmene alongoswaje na anduna aja somwe alongoswadi zambiri zoni zoveka koma nkhani yomwe tinganene kundi kuti anthu ambiri amene asungadicha chimangawo asungada ambiri koma akukhumudwa ndi mitungo yomwe akumavayo ndeti mona ngati njira yabwino yomwe muna angapanga boma adayesesa kuti muna mwake anthu atagula kaijeni pamitengo yabwino amumuno kuti apindulebe nanga sanagula beka maperezo oti kanti odula anapanga soka maminde oti kanti odula ndiye kuti agwisoka mochipa azona ngati kuti jena akuluza kuti ali meso chaka chino angazuzike ndiye tinaganiza kuti be abomawo pamene akugula chimangacho cha Malawi atesesa atagula beka pamitengo yabwino kuti anthu asapumude ndimuna makanga amene kuti ndikuti awasa kuti bwezesa kan mbuyo ndikuti ujena ambiri akhumudwa ujena mapelake kan bomali ayamba udana loka kukhosija chitakwambira ujena komwe kuno komane ndibona kuti aboma akadayesesa kuti amumuno akuloje ndibabilango yabwino ndikuti anthu ambiri angasangalale komanso chimangacho chikapezeka mujeni madi makimo loko ndikunkhokwe zabomaso anthu akambamba kuti kugawa zinthu zifikedi kwa anthu ndachikudire otidi awawa sangathekani kulima loko ndikugula atipasidwa anthu ngati amene ndikuti ambiri angafikirike ndiponso chitamapezeka mujeni mwadi makimo kuti anthu amene ali ndikuthekera kuti angagula asingachipeza chimanga chosati akapita asingafutika soka ndi mifulo kapina chani ndikuti choncho zingathandize kuti njala itani ijepe chabuno ndathokoza kwambiri achimwenanga achimwewe ndipiteso kwa Malawi womaliza apa mwena mutifuna kozera dzina maso nkhani mwayimva muno lomwe ya ine dzina langa ndi Sauli Banda lokeranso kuno kwa kasankha nkhani imeneyi taimvetsetsa bwino lomwe zokera pachiyambi zokhuzana ndi njala imene ikumveka muno dziko la Malawi zoonadi njala ilimo dziko muno chakudya ndi chochepa chakuti pa zaka zimene zapitazi anthu ambiri zimavuta kuti atani kodi afikire fetereza kugula kotero kuti mbinda yambiri anthu ambizimo amapangisa sabulize kwa anthu achuma kale kuti aina amene azilima ndiye mukudziwa bwino lomwe kuti munthu woti ali kutekera ali kale drama akhale ndi chakudya chijacho kuti agulitse kumakhala kovuta kusiyana ndi mphawi kuti apeze kuti iye uja ali chakudya kanchere kana khakuti mwina pakhomo palibe apeze kuti agulitse kukachimanga anthu ena kupeza thandizo lotani akudya pakhomo pawo mwamva nduna akufotokoza kunena kuti apanga zokambirana ndi mabungwe komanso maiko angapo unena kuti munathandize dziko lino mwina inyo mfuna zimenezi zakugwira mtima mfundo zimenezo zimene anthu afotokoza ngapa muonenetsa omayilira anthu ali nazo chikhulupiriro kwambiri pa zinthu zawo akalonjeza zambiri zimapeza kuti zinthu kuti zokwaniritsidwa ndi anthu ali ndi chikhulupiriro ndi mmene amangira zokambirana ndi mabungwe ena ngakhalenso ndi maiko akunja ena ndi ena kuti mwina mwake zikhoza sinthu koma nkhani yayikulu ndi yakuti monga mujaso anafotokozera anzanga muno Malawi chakudya ndiye chilimo makamaka chili ndi anthu oti ali kuthekera kale oti ali ndi chuma ndiye milengo imene ndikumveka kuti chimanga mwina achigula mochipa ena akupeza zoti athirenso mankhwala kuti mwina adzagulitse kaya chaka chamawa kuti chaka chino asagulitse kunenera pa milengo imene kukhala yoti utani ikumvekayo ngati kungakhale kotheka boma kuti ndalamazo zapezeka mwina mwaka ayambireka yogula chimanga cha muno Malawi anthu pa milengo yabwino kuti agule ku milengo yabwino pakutera anthu aja akhala oti chimanga chija achigulitsa muno Malawi chimkhala choti chatani kodi chapezeka akatero chimangacho chenera kuti chifikirebe anthu ovutikitsitsa amene oti makamaka mmamidzi amene oti samalimaso pa zaka zimene zapitazi chimene muja tafotokozera kuti chikatero boma likhala oti lathandiza kwambiri Malawi
Ai ndathokoza kwambiri amene unda Malawi amene kumana uno kukasungu kwakasamba pa ground ndiye ndi matero kuti tibwererenso kumene ku brand yakuti mupitirize ndi program imene Leya komanso Innocent. Ndathokoza kwambiri Nelson Gonjani ukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Wadzuka bwanji Betha? Ndadzuka bwino kawele wadzuka bwanji. Ndadzuka bwino tacheza ndi Malawi amene uli nawo kumeneko. Ndabwino padakali pano ndili pa police turnoff mboma ino la Nchewu pomwe ndapeza Malawi omwe akufuna kuti apereke maganizo awo tingokudziwani dzina lanu komanso mwina maganizo anu ndotani boma lichite motani kuti anthu asakhudzire kwambiri ndi njala mdzikomo. Okay, ine ndine Anderson Papai kuno ku Nchewu pa police turnoff. Ine nkhani ya njala ikungoti kukhuza ikumbiri ifute kuti nakuti zipangizo zokhuzana ndi ulimi zikumafika nthawi yonse mpaka ndi imene anthu akuyenera kudzala kumamindako. Ndipo chifukwa chimene janela kulima mapeza kuti zipangizo zake zotugwisa ntchito kumunda kuja sudapeze ndio mati kuti ulime sukupindula kupang'ono yayi. Pa chifukwa chimene nje kukhala ngati njala jengopanga tamusitemusi. Murona lero lino anthu akupeza kuti fertilizer akapatsa fertilizer arotsika mtengo peza kuti manga chakumakale kumunda. Zotsatira zake kungosunga fertilizer kuti amene agula ayena kugulitsa kwa iwo amene adzora anthu opata ndi pa chifukwa chimene jaji ndi njala tamusitemusi. Pa chifukwa chimene ndifuna kuona asawerenga machiko amene alowa mu ofisi kuti alowa tsiku lita angono temene alowa mochedera kale kumabe achite macha kuti mwina mwake zina ndi zina athokonisa anthu. Ndabwino dzina lanu liti? Ine Gresham Dolola kuno ku Nchewu pa police turnoff. Ine maganizo anga ndionena kuti aminister zomwe akuyankhula tikuzimva ndipo zikuoneka kuti ndi zatsogolo koma nkhani ndi machawi kupanga zinthu kuthamanga pa ground malingana ndi mmene zinthu zikuyendera mdziko muno. Njala ili posepose voti ija anaponya ndi anthu akumamidzi nkhani yakalembedwe ka zinthu azilemba motsata chilungamo potengera ndi mmenenso zinthu kumamidzipo zikukhalira pano chimanga chinadula kwambiri kukwera mitengo mochuluka koma tikupempha boma limene labwerali lititsitsire kuti munthu wakumudzi adzikwanitsa chimangacho kugula. Muwa mmaona kumudzi kuja maganyo amasowa ndiye apeze kuti apeza ganyo amene apeze ndrama yochepa akapeze pansika chimanga mmene chilili zinthu zimeja sizithandiza kwenikweni ndeti makhati kudandaula ngati mmene tapangira ndi boma limene lapitali. Ndipo ife president wathu titamuthalika tikudziwa tsogolero limene ali nalo tikudziwa zimene amachita chifukwa yake ife tidavota mwaunyenji kuti mwina mwake akwanitse kuti ipulumutse kuzimene zinachitikasi. Bwino timveso dzina lanu? Ine ndi Alex Spedi. Ine nkhani ndayimva bwinobwino mene ayankhulira minister ichi chimene angachite owa madimake mukuyenera tubize chimanga chokwanira kuti anthu akumuzi akhoza kumakwanisa kumagula pakutinso madimake mwambiri amatha mavenda kumalowelerapo kumatani koma akhwimitse chitetezo kuti mavenda asamapeze mpata kuti akusomagula chimanga chimechicha azigula anthu akumuzi chifake anthu akumuzi ndamene amakhusidwa kwambiri ndi njala. Ndabwino Leya ndimene ndachezera ndi Malawi kuno ku Nchewu pa police turnoff. Ndathokoza kwambiri Betha mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Chimwaza mwamva ndithu zimene Malawi alankhula madera osiyanasiyana ku Kasungu, ku Nchewu komanso ku Zomba. Ino mukhoza kulankhulapo zotani mukaonanso zimene alankhula a minister kuti nyengo inde zikuoneka kuti mvula madera ena yayamba komano palibe chogwirika chimene mwina chikulankhulidwa pa nkhani ya zipangizo zotsika mtengo komanso pano tikukamba pano nduna ya zaulimi sinasankhidwe. Zikomo kwambiri Leya komanso onse amene akumvera programu iyi. Tawiri njala imene timakhala nayo kuno ku Malawi timanena kuti ndi njala imene ndiyolenga timachita kuipanga ife tokha Malawi. Zimene zikuchitika pano zitha kukhala zosonkhezera njala ya chaka chamawa. Njala imene tikupita nayo pano chifukwa cha ziwiri zingapo zimene mwina sizinayendi bwino mbuyo. Tikawamvetsera Malawiwo ali ndi magawo angapo amene akudandaula tikanakhala kuti no adindo komanso tonse ngati dziko tikuchita ndondomeko zonse zoyenerera bwino tibwezi tili kumakamba mwina kuti panopa anthu pafupifupi 4 million
ali pa chiopsezo cha njala. Komanso tikaliona bwinobwino ripoti la MVAC. Ripoti lijatu likufotokozera kuti amalawi pafupifupi 4 million ali pa chiopsezo cha njala kuti no mmene tokamba pa chakudya alibe. Ndipo akuyenera kuti athandizidwe pakati pa October 2025 ukafika March 2026. Komanso mmusimuja afotokozera onena kuti pali amalawi pafupifupi 6 million amenewo panopa chakudya ali nacho komano ndi chochepa akuti minimum availability ya chakudya. Kusonyeza kuti no chiwerengero chimene chiki ndi choopsa kwambiri. Tikati tiphatikizire 6 million ndi 4 million ndikuti mwina ndi chamma 10 million. Ikaine ndimaona ngati kuti kutulutsa ripoti la MVAC mochedwa sizinathandize dziko la Malawi. Kukadakhala kuti ripoti limene lidatuluka mu July limene no ripoti linakonzedwera zikanathandizira pofika pano ndekuti no mathandizo osiyanasiyana kuchokera ku mabungwe amene siaboma ndi ena akufuna kwabwino ndikuti amalawi akanakhala kuti ayamba kulandira chimanga ndikuti chiopsezo cha njala chikanakhala chochepa. Ndiye tipemphe adindo kunena kuti nkhani ya njala nkhani ya chakudya asamayiyeyeke ayi. Ngati ripoti latuluka ndipo likusonyeza kuti zinthu bwino tipitira poyera ngati amalawi kuti no thandizo lizibwera msanga. Komanso ngati kotheka mwina kupanga kumene declare state of emergency kuti no zativuta kuno ku Malawi mathandizo akabwera mwamsanga ndikuti no dziko la Malawi lithandizika. Tili mu vuto limeneli chifukwa chani tingowunikapo mwamsanga motere. Maprograms aboma amene timakhala nawo AIP kandi PCP kandi adikomo kandi TEDI kandi chani chimene chimativuta kwambiri ndikugwiritsa ntchito zipangizozo moyenerera. Ndalama za nkhani zimaperekedwa ku maprograms aboma maprograms amene amabungwe amene siaboma koma kwambiri ngati mene akambiraje akunchewu pamapezeka kuti no perereza komanso mbewu alina kulandira mochedwa. Agronomically zimene zimapangisa kuti no perereza uja alina samugwiritsa ntchito moyenerera. Mbewu zija asazigwiritsa ntchito moyenerera. Mapeto ake zokolola zimakhala zochepa timaganiza kuti tikhali chakudya chokwanira. Chinthu china chimene tikutivuta kwambiri ngati dziko panopa tikumadalira kwambiri mvula. Tikudziwa bwinobwino onera kuti nyengo idasintha ndipo mvula sikugwa modalirika. Zikanakhala bwino ndithu ngati dziko tili ndi irrigation master plan ya zaka 2015 to 2030. Kukadakhala kuti no talunjika pamenepo ngati dziko kuti no tisindike ndithu kuti tisamangodalira mvula koma tichipanga ulimi wanthirira. Ndikukhulupirira ndithu ngati dziko la Malawi tikanakhala ndikuthekera koma kolola mbewu zochuluka. Irrigation master plan imafotokozera bwinobwino kuti hectarage ya irrigation ikuyenera kukwera pafupi 150,000. Koma mmene tikukamba pano ku Malawi kuno tili ndi malo oti tikupanga ulimi wanthirira opitirira 400,000 hectares. Koma kufika panopa tili chamma 150,000 hectares. Kusonyeza kuti ngakhale theka la malo amene tikupanga irrigation tidafikepo. Izizi zilipasa chithunzi tiliona kuti no nkhani ya ulimi wanthirira ngati dziko tikuchita bwino. Chinthu china chimene no tikuyeneranso kusamalira kwambiri ndikugwiritsa ntchito mauthenga adzanyengo. Ifeyo ngati dziko tili ndi disaster risk management strategy. Mwachitsanzo panopa department ya meteorological sciences yaneneradi kuti no madera ena alandira mvula yabwino yapakatikati, madera ena pali chiopsezo cha ng'amba. Ngati dziko tikuzikonzekeretsa motani kuti no madera amene mvula sigwa bwino taika ndondomeko zotani kuti no madera amenewo alimi akuyenera kuti no apezede chakudya kuti no mioyo yawo ikhale bwinobwino. China chimene chikutivuta kuno ku Malawi ndikonena kuti maprograms athu onse tikumangokamba kwambiri za chimanga. Chimanga chikangoti chakanika m'mindapo ndikuti dziko la Malawi chimakhala tikuyenda wekha. Tisinthe kaganizidwe kathu, tisinthe maprograms athu. Tikamakamba food insecurity kapena food security sichimanga chokha. Maprograms ena akhalepo othandizira kuti tikhale ndi mpunga ochuluka, tikhale ndi mbatata zochuluka, tikhale ndi chinangwa chochuluka, tikhale ndi mapira ochuluka. Tikakhala ndi mbewu zimenezi ndikuti pressure imene imakhalapo kuchimanga ikhala yochepa kwambiri. Komano kwambiri kuno ku Malawi timangodalira chimanga chikangoti muchapingidwa ndi zoopsezo ngati ng'amba ndi zinzache timapezeka ngati dziko ndi mavuto amenewa. Ndiye tikanakonda kunena kuti boma limene lalowali liyang'ane magawo amenewa kuti no takata mawa tisakambeso zomwe zizanjala irrigation ikhale mtimake zipangizo za ulimi ziperekedwe mu nthawi yake alimiso aonesese kuti no mndamo zili bwinobwino. Komano ngakhale titakhala kuti tikutani nkhani yofunikira kwambiri ndikoleka chifukwa pererezayo kuti apezeke chabwino tisanapite Dr. Chimwaza ku nkhani yokhuzana ndi forex yo ndimafuna ino utalankhulako ndithu pang'ono ndibwerenso kwa inu posachedwa pompa kuti tikambe nkhani imeneyo akuti report ya MVAC
inatuluka ndithu kapena kuti inali ili ready by July koma kuti inangosungidwa sinafune kutulutsidwa. Nkhani imene ukuiona bwanji? Kuti ripoti latuluka basa adindo kungoganiza kuti imene tikhalire chifukwa tili mu nyengo ya kampeni. Ndi nkhani yokhumudwitsa kwambiri akuti mwina tinapanga decision imeneyo kuti ripoti lo tilikhalire. I think kawiri kumalawi kuno timatsogoza kusogoza ndale akusiyana mwina ndi kusogoza well-being ya Malawi. Mwina maganizo ananena kuti tikanena kuti kuli njala chikhala chifukwa chonena kuti anthu asativotere kapena tikanena kuti kuli njala tioneka kuti talephera mwina ndondomeko zathu za ulimi sizabwino. Komano aliyense akudziwa kuti pakadali pano nkhani ya njala I think mwina it's beyond mwina fertilizer. Pali nkhani za climate change akusagwa bwino kwa mvula ng'amba chani zinthu ngati zimenezozo. So ndinene kuti mwina apa timayankhula ndi anduna atsopano kunena kuti tipemphe mwina tisiye ma systems azingoyenda amene amayendera. Nkhani zinazi mwina andala azipanga to a certain extent koma kwinako tizisira akatswiri ma professionals in that particular field kuna kuti akhoza wapanga zinthu. Pakadali pano tibe nduna ya za agriculture koma anduna ajanena kuti ayi kwa agriculture ako zinthu zikuchitika APS apanga chani. What does it tell? Dziko likhoza kuyenda mwina popanda anthu political figures. Dziko likhoza kuyenda zinthu zonkumatheka provided like ndondomeko zabwinobwino. So panopa it's time tipange strengthen kwambiri ndondomeko za maunduna osati tipange strengthen unduna. Koma ndondomeko za maunduna zizikhala functional zizikhala operational. Kunena kuti anthu akuunduna akhoza paokha kutulutsa kuti report padakali pano tikuona kuti vuto la njala liripotere posadikiriranso kuti zingokhala ndondomeko zokhazikitsika kuti pakabwera maripoti awa mwina anthu ena azingoona kuti okay the political arm izingoona kuti tili ndi chinthu ichi koma announcement and whatever zizichitika ndi maunduna zikhoza kutithandiza. Chabwino ndathokoza kwambiri Innocent. Tibwerere kwa inu Leonard Chimwaza. Tikukamba pano nkhani ya njala mwapereka ma solutions ambiri. Nkhani ya ulimi wa mthirira kupereka zipangizo za ulimi mwamsanga fertilizer ndithu akhale zokuti akupezeka pena paliponse. Komano nkhani ya njalayi timakhala nthawi ina iliyonse ikamafika nyengo imene tikukamba anthu 4 million anthu 2 million anthu 6 million akhuzidwa ndi njala. Koma for the past 5 years takhala tikukamba nkhani yokhuzana ndi ma mega farms. Timaona alimi ambirinso akulandira ngongole kuchokera ku bungwe lija la NIF ndi zipangizo zina kuphatikizapo zipangizo zogwiritsa ntchito ulimi wa mthirira. Vuto makamaka lili pati? Ziko kwambiri Leya ndizoona kuti ndalama za nkhani zaperekedwa kwa alimi kudzera mu ndondomeko zosiyana-siyana NIF, Agricom, Mega Farm. Nkhani zake ndi zomwezo kunena kuti ma mega farmers fertilizer adamulandira liti, mbewu adalandira liti, ambiritu amalandira mvula itagwa kale. Ndeno agronomically ndekuti no palibepo kuthekera kunena kuti mulimi angakolole mu nthawi yake kapena angakolole zochuluka pamene zipangizo zokwazira mochedwa. Mmene wakambira Innocent chimene chikufundika nchonena kuti posatengera kusintha kwa boma koma ma systems ya boma akuyenera kuti aziyenda motsogozedwa ndi ma controlling officers kuti ntchito za boma zisayende. Ku Malawi kuno kalendala ya ulimi imayamba pa 1 October. Izi zikutanthauza kuti tikangofika pa 1 October ndikuti nkhani za fertilizer, nkhani za mbewu, nkhani zokonza minda zonse zikhale kuti zili zimati. Koma pano tikukamba October wasalamwina masabata awiri kuti afike kumapeto. Koma palibe cholozeka chimene tingathe kukamba chokhuzano mbewu, palibe cholozeka chimene tingathe kukamba chokhuzano ku mega farm. Ngakhale kazindikiro ka anthu oti mwina apange benefit ku mega farm imakhalanso nkhani panopa sitikudziwa kuti chaka chinochi ndi angati amene azindule ku mega farm, chaka chinochi ndi angati amene azindule mwina ku ngongole za NIF kuzafika nthawi ya panopa chifukwa mulimiyo akuyenera kuti adziwiredi kuti ineyo chaka chino ndidalembetsa kuti ndili mwina mahekta 60 ndipo zipangizo ndizilede kapena ndalandira kale ndikuti apange plan ya ulimi wake kuti uyenda bwanji. So izi ndi zina zimene zimapangisa kuti mwina tikhala nomutikurizana. Ndiyeno mungofuna kuumba mkota komanso kutsindika kuti chaka ndi chaka timakhala tikukamba nkhani ya njala zimativuta pati.
inaene panonena kuti nthawi ya ulimi otsirira iyi nkhani yokambirana dziko la Malawi lili ndi madzi lili ndi nthaka yabwino tikuyenera ndithu munjira ina iliyonse kuti no mahektas ochuluka amene tili nawo tipange ulimi wa mtsirira tisadalire kwambiri mvula komanso kudzera ku boma timatika strategic green reserve management NFRA adi madzi kodi limene limapita kumabungwe amenewa limakhala ochepa kwambiri kuti no athe kugula chimanga ndi mbewu zina kusunga munkhokwe mmene tikukamba pano NFRA ndikalikili kugula mbewu koma mbewuzo zidakolowedwa amene miyezi 4 or 5 yapitayo pakhale ndondomeko zokwanira zonena kuti kalendala yabwino kuti no mabungwe awiriwa azipatsidwa ndalama zokwana komanso azigula chakudya chochuluka leya pali nkhani ya crop diversification pano nakamba poyamba tisamangokamba za chimanga si nkhani ya food security yachita njiru komano kuti inu mumadziwa zambiri zokhuzana ndi ulimi komano kuomba mkota ndikofunika bwanji a president pano tikukamba pano kuti achite machawi kusankha nduna yoona za ulimi kuti zinthu ziyende zinthu zithamange mvula ndi imene yayambayi ndikofunika kwambiri kuti no president atipatse nduna ya za ulimi ndipo nduna ya za ulimi imene ikapita mu ofesi isapite kuhanyamuna nduna ya za ulimi imene ikapita mu ofesi ikalongosole nkhani za AIP mwamsangamsanga nduna ya za ulimi ikapita mu ofesi ikalongosole za mega farm mwamsangamsanga nduna ya za ulimi ikapita mu ofesi ikalongosole za NIPI mwamsangamsanga zimene zizi zitithandizira kuti no dziko la Malawi chaka cha mawa tidzakhale ndi nkhani ina nkhani ya chakudya osati ngati mmene tikukambira pano nduna ya za ulimi ikapita ipite kwa adimazi ipite kwa NFRA ikalongosole zinthu kuti no nkokwe zathu zili motani kuti no chimanga misika ya adimazi isegulidwe kuti no mtundu wa Malawi upulumutsidwe chifukwa zinthu sizili bwino ndipo sitikufunanso kuchedwa kuna kulikonse tikufuna nduna lero ndipo nduna imene ikagwira ntchito usana ndi usiku kuti mtundu wa Malawi upulumutsidwe chifukwa cha chipinjo cha ngati chimene chinacho pakati pathu tikuthokozeni kwambiri Leonard Chimwaza chifukwa chokhala nafe mu programu iyi mukhale ndi tsiku lopambana ndiko kwambiri leya tingokonza kuti udorolo udafike koma notaulandira ndiko kwambiri takuyamikani kwa basi koma mwatenga kale I receive ino mawu ako omaliza nthawi yatha tikunena kuti I think ngati dziko tikhale serious nkhani ya njala iye ini yawo tikumakamba zomwezomwezo isakhale nkhani yokhudza andale kuti ziti aifa cha boma ili let's put systems in place zonena kuti kaya kuli boma kaya kulibe boma kaya kuli ndani kulibe ndani tikhale ndi system yabwinobwino yokuti izitithandiza of course ma politicians amapanga leadiso nawo mwina some policies with their political will komano nkhani ya chakudyayi tichose ku politics tikhale ndi ma structures abwinobwino tizipanga folo zitithandiza ndikuthokoze kwambiri Innocent Mphongolo chifukwa chokhala nane mu programu iyi tsiku la lero zikomo kwambiri